Туған тел ул туған моң тинек. Беҙ ҡайсаҡта уйлап та йөрөмәйбеҙ, кешегә ни өсөн моң бирелгән ул? Беҙ ни өсөн йырлайбыҙ икән? Ни өсөн шул тиклем матур-матур күңелдәрҙе иретерлек моңло итеп йырсылар тыуа икән? Йыр ижад итеүсе композиторҙар бар икән? Ни өсөн матур-матур һүрәттәр ижад итеүселәр, бейеүҙәр ижад итеүселәр, ижадсылар бар икән? Һәм ни өсөн шиғыр тыңлайбыҙ икән? Бына былар бөтәһе лә күңел йыуанысы. Күңел йыуанысы. Ә нимә ул күңел йыуанысы? Әгәр ҙә мөмкинлек булһа, кешенең, мәҫәлән, эстәге нерв күҙәнәктәрен асыуланған саҡта, ҡурҡҡан саҡта, ғашиҡ булған саҡта, йәки ҡапыл шатланып киткән саҡта нерв күҙәнәктәренең торошон рентген нурҙары менән төшөрөп була икән, ул буран һымаҡ, буранда ҡар өйөрө һымаҡ булыр ине. Һәм уны тынысландырыу өсөн кешегә фәҡәт матурлыҡ менән осрашырға кәрәк, йырларға кәрәк, матур йыр тыңларға кәрәк. Хәҙер менә һуңғы ваҡытта медицинала бар музыка менән дауалау тигән алым. Ләкин алар асығын әйтмәйҙәр, ниндәй музыка менән дауалап була кешене? Фәҡәт туған моңо менән. Менә ҡурайсы Роберт Юлдашев һөйләгәне бар. Италияла сәхнәлә ти ҡурай уйнап ебәрҙем ти. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, Роберт күҙҙәрен йомоп, бирелеп китеп уйнай. Күҙҙәремде йомғанмын ти, ҡурай уйнайым ти. Бер ваҡыт күҙҙәрҙе асып ебәрһәм ти, бөтәһе лә күҙен йомоп, устарын яҙып һалып ултыралар. Ти. Аптырайым ти, улар мин шулай иткәнгә шулай итеп ултыралар микән тиһәм, баҡһаң, алар ҡурай моңо ул медитация. Беҙ ҡурай моңонан дауаланып ултырабыҙ. Ул бит сәләмәтлек сығанағы. Сөнки ҡурай ул тәбиғи музыка ҡоралы һәм ерҙә үҫкән берҙән-бер музыка ҡоралы. Тип миңә рәхмәт әйттеләр ти. Ә беҙ нимә эшләйбеҙ? Беҙ хәҙер бала тыуғас та хатта сәңгелдәк йыры йырламайбыҙ. Беҙ, беҙҙең балаларыбыҙ нигеҙҙә күбеһе әгәр ҙә тыуған моңдо ишетеп, уға ләззәтләнеп, унан илһам алып үҫмәй икән, радио, телевидение үҙебеҙҙең тыуған моңдо тыңламайынса һүндереп ҡуялар. Шуның өсөн бына мин Ейәнсурлыла гимназия асҡас һәм яңы предмет индергәс, тормош һабаҡтары тигән үҙебеҙҙең тарихты, үҙебеҙҙең мәҙәниәтте өйрәнә торған предмет ине ул. Һәр дәрестең тәүге 3-4 минутында балаларға оҙон көй өйрәтә инем. Һәм улар урыҫ класынан күскән балалар, гимназия итеп күскән балалар мөңөрәп ултыра ине, йырламай ине әле, мөңөрәй ине. Шәм бер уҡытыусы әйтә, берәй файҙаһы бармы ул балаларҙы мөңөрәтеп ултыртыуҙан ти. Әйтәм, файҙаһы бар. Хәҙер алар әгәр ҙә радионан йәки телевизорҙан бына шул үҙҙәре мөңөрәгән тәфтиләү көйөн ишетеп ҡалһалар, ана беҙ йырлаған көй бит был тип асып ҡуясаҡлар. Зиләлекте ишетһәләр, асып ҡуясаҡлар. Икенсе башҡорт көйҙәрен мин аларға Илсе Ғайса, Ғайса, Зөлхизә, Томан һәм башҡа бик күп көйҙәрҙе өйрәткәнмен. Һәм 2 йылдан һуң сығарылыш кисәһендә ошо балалар менән беҙ Илсе Ғайсаны йырланыҡ. Сығарылыш кисәһенә килгән атай-әсәйҙәр илап ултырҙы. Беҙ ти күпме нәмәнән мәхрүм иткәнбеҙ балаларҙы тип. Ысынлап та бына бөгөнгө атай-әсәйҙәргә шуны әйтке килә. Балаларығыҙҙы моңдан, тимәк, сәләмәтләндереү сараһынан мәхрүм итмәгеҙ. Моң ул, йыр ул, кешенең нерв күҙәнәктәрен яйға һалып, аның ҡан баҫымын юғарыһын түбәнерәк итеп, түбәнен юғарыраҡ итеп, йәки бер һүҙ менән әйткәндә, ҡан баҫымын көйләп ебәрә торған сара. Ә беҙ баланы бына ошондай тәбиғәттең иң ҙур бүләге, бер нимәгә тиңһеҙ булған бүләге йырҙан мәхрүм итәбеҙ. Кешелек донъяһы яратылған саҡта фән килеп сыға башлағас, Бына шул медицина өлкәһендәге дарыуҙар, уколдар, операциялар, ул барыһы ла кеше уйлап сығарған. Ә тәбиғәт уйлап сығарған сара ул йыр, моң, тәбиғи үлән, туған телдә һөйләшеү, батҡаҡ, шифалы үҫемлектәр һәм башҡа, һәм башҡа. Беҙ хәҙер бына тәбиғәттең бүләгенән баш тартып һәм иң мөһиме йырыбыҙҙан, туған моңобоҙҙан баш тартып, ниндәйҙер яһалма төймә дарыуҙарға күсә башланыҡ. Шуның өсөн, әгәр ҙә беҙ балаларыбыҙҙы фәҡәт тыуған телдә, тыуған моңда йырларға ғына өйрәтһәк тә, беҙ уларға бик күп сәләмәтлек өҫтәйбеҙ.